এই বৈরাগী দোকানো গণমুক্তি পরিষদ ni Korbuk sub division ni kuthumlaimung pandano rwgwi এই জনসভা, এই জনসভাni borom gwnang achukphang tei এই বৈরাগী বাজারো chini এই জনসভাni kok jora khwnanai oro manjak phainai jotto takhuk bukhuk song, o Boiragi Bazarni oroni jara bebosayi, oroni takhuk bukhuk rok hakchalo tongwi bo jara chini kok khwnanai ang loge Ganamukti Porishod chini songothon ebong ani sakni oibo jotono khulumung kha kaham yaphar. সবাইকে নমস্কার, শুভেচ্ছা। আমি ককবরকেই আমার বক্তব্য রাখতে চাই, যদিও বাংলা মিশিয়ে কথা বলবো যাতে সবাই বুঝতে পারে, অন্যরাও। Takhuk bukhuk rok, chini Ganamukti Porishod ni sobhapoti ni kok khnakha. Je tini chini Tripura i hao tabuk tamo choli tong. Chwng jara rajniti khlainai, CPIM wngthun, Tipra Motha wngthun, IPFT ba BJP, Congress, rajnoitik jara bodol borokni samung tango je lukurokni, jonogonni, deshni borokni bagwi hamkrai khlainani, unnoyon khlainani. Chini desho rajtontro tini hoite 77, 78 bochor abo kulogwi thangkha rajtontro kwrwi. Kintu tophano hinjago rajnoitik dol, rajniti tamni bagwi. Raja kwrwi, rajtontro kwrwi, kintu hino rajnoitik dol ebong rajniti. Orthat rajtontro kwrwi phano je lukurok bai, jonogon bai jara dol khlainai, raja hai kuchuk wansukmung, raja hai kha kotor khlaiwi, raja hai pura deshni bagwi, hani bagwi wansuknai, samung kaham tangnai. Ebong chini gonotontro bisingo chini je songbidhan, chini raida, je kono public no, je kono borok no, je kono dol khainani, rajniti khainani odhikar rikha. Se dol borok sadharon public phano, sadharon jonogon phano raja hai wansukmung kuchuk bai, wansukmung kaham bai deshni hamkrai khlai. Chwng Tripura hasteni borokrok, ang sara deshni kok ang saya, thanani bo nangya. Gujarat, Punjab, Maharashtra, Tamil Nadu, Assam, oroni kok sakhai chwng jotto borok abono buchinai. Kintu chini Tripura hao chini sakni mokol bai 70 bosor swkang, 60 bosor swkang, aphuru chwng bahai tong, aphuru Tripura haste tamo wngkha, aphuru i Amarpur, Korbuk, Jolaiya, Silasuri, Gurakafa bahai tong, oroni bororokni, borokni tongmung chamung bahai abo saklai o jorani aswk ayu kolok borok kwrwi, borok buchinai ya. Kintu abo jodi ang sao, thangnai ontoto 25-30 bosor swkang i Korbuk bahai tong, Kuilagi dukan bahai tong, Silasuri, Amarpur mohokumani borok bahai tong. Chini i Tripura hasteni borok rok, bishes khlai chwng jara Kokborok sanai, Tiprasa hwnwi jara chwng kha torjaknai, hamjaknai, ha, angbo hamjago, angbo Kokborok sanai Tiprasa. Chwng gorbo khlai chwng sao, 1400 bosor chini Tripura rajotto khlai thangkha. Aboni proman Ujjayanta Prasad, aboni proman Nirmahal, aboni proman Rajmala kisa kisa swijak tongo, joto kwbang swijak kwrwi. O 1400 bosor rajotto 1949 Ingrajini 15 October tarikho abo pai thangkha, somapto wng thangkha. Aboni pore o rajotto kwrwi. Kintu chini jara 14 purush, o 1400 bosor Tripura rajyo chini bubagra rokno borokni rajottono kwrak khlai rwnani bagwi chini bongso, chini sandai, Rai Kwchak, Rai Kosom, chwng gorbo khai sao. Borok Hussein Shah e Tripura je akromon khlai phuru borokno kasoi e Tripura hasteno sadhin khai tong. Kintu je Tiprasa Kokborok sathung ba Kaubru sathung, bini loge Mog, Chakma borok bo kisa kisa tongo, Sikam rok bo tongo. Borok je aswk khaiwi e rajtontro no hamjagwi thwi rikha, rajtontro no tisai narwkkha, 49 Ingraji jora i Korbuk, Boiragi Bazar, Boiragi Dukan, Silasuri, Gurakafa, Omorpur Mohokumani yango Ompi Tuidu, je je jagao chini bukung bara, chini Tiprasa. Tabuk unnoyon, hamkrai, development hwnkhe tamo busi? Rasta, twi, current, haspatal, school, college, huk khlai chanani bwsa, kheto khlai chanani bwsa, borokni nogo samung khlai chanani bwsa, borok huk khlainai bwsa, huk khlai simi. chakri chaya, borokni bwsabo jodi mastari chakri mano, kerani chakri mano, police ni chakri mano, TSF ni chakri mano, kebo kebo doctor wngo, engineer wngo, officer wngo, chwng abono hono development, abono hono hamkrai. Tini hoite 50-60 bosor swkangni hamkrai bai tabukni hamkrai, tabukni development, tabukni uansukmung juda. Tamo wngkha? Tamo wngkha chwng? I hamkraini kuno chinno kwrwi i elaka rogo. I hamkraini kuno chinno kwrwi. O Boromura ba hathai kotor swkango, Longthorai swkango, ba Uttor Tripura rajyoni Anandabazar, Dosda, Thantlang, Longthorai Valley ni Chawmono, Natinmono, Putinmono, Gondachorani, nini Roisabari hindi, ba tai kubun jaga hindi, ba Khowai Sabrom, i Tiprasa elaka mane oro shikha kwrwi, dikha kwrwi, lama kwrwi, twi kwrwi. Kani borok chakri no kok uansuknani, bebsa banijyo khai chanani kok uansuknani, o uansukmung kwrwi borok thani buphuru phaikha. Rajtontro kwmamani pore 30 bochor Tripura rajyo Congress dol tongkha. Lukurokno thokogwi, lukurokno nana bhabe borokni vote no abo khaiwi কংগ্রেসকে দিলে ভোট ভবিষ্যতে সুখ, সুখ mannai, sukh mannai hinwi 30 bochor rajotto khlaikha. Tamo wngkha rajtontro o ontoto huk khlai chai mano. Rajtontro bolong bisingo kuno rokom khai bachi mano. Kintu Congress rajotto o huk khlaini odhikar porjonto sei nakha. I Tripura rajyo bono ain, Indian Forest Act, abo Tripura rajyo chalu wngnani kok ya. Karon British rok jokhon Bharat shason khlaio, 1927 Ingraji o Indian Forest Act, Bharatiyo Bono Ain, aphuru Tripura rajyo Bharat borsho British Bharat ni bisingo ya. Kaje Tripura rajyo o bono ain Forest Department tongmani kok ya. Kintu Congress jokhon Sachin Singha Tripura rajyor mukhyamantri, এই পাহাড়িরা তো কথা শুনে না, পাহাড়িরা তো দর্শকের লগে যেমন ইনকিলাব, ইনকিলাব করে, পাহাড়িরা তো লাল ঝান্ডা নিয়ে লড়াই করে, পাহাড়িরা তো জনগণের শাসনের দাবি করে। এই পাহাড়িরারে একটু শিক্ষা দিতে হইব। Paharirokno শিক্ষা মারি নাই। 1963, 64, 65 o ei Tripura rajyo Indian Forest Act, Bharatiyo Bono Ain chalu khai rikha. Ang chini deshni aino kono rajyo sorkar jodi prostab pass khlaiwi bono ain pass khaidi jodi resolution prostab tubuya, oro bono ain karjokori wngya. I Tripura rajyoni 60 bhag 60 bhag jaga, baktham bagwi prai baknwi jaga reserve forest. Bo jaga, je jaga chwng Tiprasa tongnai jaga. Bosong bosong tongnai jaga. Piri bai piri tongnai jaga. Kuno jaga Honna Ruwajani para, kuno jaga Honna Sardarni para, kuno jaga Honna Chaudhurini para, kuno jaga Honna Karbarini para. Je parao chini Tiprasarok raja ba 30 bosorni Congress sorkar chwngno mungsa riya phano sakni phan bai chwng para khlaikha. Oro jati gosti tonglaikha. Forest Department bono ain chalu khaino, এটা তো Forest Department, reserve forest জায়গা, তুমি তো থাকতে পারতো না। Nwng oro wa ma taniya, son ma raiya, huk ma khaiya, nwng huk khlai khai jorimana khlainai. Nwng son rakhai, wa tangkhai, jorimana wngnai, jail wngnai. Soto soto chini tribal chini borok rok, borok amtwi khlaio. 30 bosorni Congress amolo mungsa tongmaniya, ulta satok pitok khlaijak kha. Aboni obosan wngkha. Buphuru 1978 Ingraji je Ganamukti Porishod ni sommelon tini wngkha. Je kwchak bana twiwi Ganamukti, Ganamukti mani kebono butharnani, kebono sejanani, kebono naislenani, kebono rwkhlainani ya. Ganamukti mane ei Tripura hasteni lukurok shikha kwrwi, dikha kwrwi, jug jug oro tangwi tongphaibo, tongwi phaibo, nokni pocha kwrwi, dakhila kwrwi, mungsa phano borokni bumung sorkari nothio swijakya. Abo hoite obosan khlaiwi i Tripura hasteni nagorik, oroni citizen, oroni voter hisabe sakni odhikar no swnamnani, achukrinani Bamfront sorkar 78 hoite wansukha, yapri sekha, samung bwtang tangkha nakha, je Bamfront sorkar Agartala o secretariat achugwi sudu samung tangla. Bamfront sorkar o Udaipur o jela sodor simi achugwi samung tangla. Amarpur mohokuma sasok office o simi samung tangla. Prosason no teibo lukurokni gana ma rohornai, জনগণের পাশে প্রশাসনকে পৌঁছাতে হবে। সেই পদক্ষেপ স্বরূপ amotwi je samung bwtang namani aboni bisingtwi Korbuk block, Ompi block, Roisabari block, Dasda block, Tulasikhar block, Silasuri block. Prosason, SDM, BDO, PWD, education, health, jate lukurokni ganao phaiwi sorkar bini je phosol, bini je bwthai, bini je sujog, Abono jate borok buk khai mantwi. Kintu takhuk bukhukrok ang Boiragi dukan ni siri oro takhuk bukhukrok kisa muito khaina naio. Abo tamo aswk kwlaisa khai tongkha? Abo tamo aswk kwlai khai tongkha? Abo kwlai khai wngya. 1978 jokhon Bamfront sorkar amtwi khlaina dhire dhire twrwk twrwk khlai jokhon i podokhep nakha, abono kasonani, abono mwthaknani, abono wngyatwi khainani puila achaikha ATPLO, aboni ulo achaikha TNV, aboni ulo achaikha NLFT, aboni ulo achaikha Tiger Force, taibo kwcharo onek bahini tamo slogan dikha na Bamfront sorkarni o samung bai Tiprasarok bachinaiya, Tiprasarokni hamkrai wngya, chwng komorwi thangnai, chwng taibo kotor naio, taibo kaham naio. O kotor, o kahamni bumung tamo? Swadhin Tripura, Swadhin Uttor Purbanchal. Ebong ei school, lama, twi, current, block, hospital ni bagwi jara lorai khainai, jatini bera, jatini sandai, jatini bagwi samung tangnai jara himnairok, borokni yaktwi ang kwbang bumung to aro sijakya. Ang sudu koyek jona borokni bumung ang khna oro sana nai. Comrade Pakhi Mok, Comrade Thuyong Phuru Mok, Comrade Mongol Chal Riyang, Comrade Dharmacharan Tripura, Comrade Chhatramani Debbarma, Comrade Rumiel Usoi, Comrade Durjola Riyang. Tamo ei jara i thwijanai bolongni borok totha Swadhin Tripura, Swadhin Uttor Purbanchal Tiprasa hamkraini bumungwi aphuru jara i borokno butharnai, i Mongol Chand Riyang, Dharmachand Tripura, Rumiel Usoi, borok tamo tabuk Tipra Motha, Bharatiya Janata Party, IPFT sorkar phaiwi, ang bumung saliya, bumung sana nangya. Siyan borok, buchinai borok, kisa sakhai nango. Tabuk sabka saath, sabka bikas, sabka biswas. Tipraland, Greater Tipraland ni bumungwi jara i thangnai 7.5 bosor Tripura rajyoni je sason chalok tongnairok, haphangrok, ADC chalok tongnairok, borok i 7.5 bosoro kwtal khlai kuno lama wngya, kaisa phano hospital wngya, school wngya, chakri wngya, bhata manya, regani samung simi se manya, samung tangwibo mojuri manya, kintu garini nokphang lokho lokho rangni damni gari, ek tala, dui tala, tin tala nok, kebo kebo Agartala jaga paio, flat paio, kintu lukurok wngkha mungsa kwrwi. Lukurokno nirbachon jokhon phaio, Bharatiya Janata Party kok rikha, vision document, 299 ta protishruti. Saboni bagwi kwrwi. 25 bochor ja khlaikha, chwng phaimankhe Bamfront ni double khainai. Tai kaisa dol IPFT. Tal dokni bisingo Tipraland wngnai. Kaje BJP sorkar wngkhai general elaka double wngnai, ADC elaka redouble wngnai. Takhuk bukhurok, Boiragi dokanni takhuk bukhurokno ang kisa koinani nai. Kwtwi khlai swngnani naio. Oro jora Bharatiya Janata Party Tipra Mothani kwtwi kwtwi kok bai borokni loge jara himjaknai, tak phano kebo kebo himwi tongo na. Takhuk bukhurok, nwng tamni bagwi BJP khlai? Tamni bagwi Tipra Motha, tamni bagwi nwng IPFT? Na, o kok ang swngya. Bo nini odhikar. Ani jemon odhikar, ang CPM khlaio, Ganamukti Porishod khlaio, nini bo odhikar. 100 bar nwng IPFT khlai di, 100 bar nwng Tipra Motha khlai di, 100 bar nwng BJP khlai di. Kono oporad ya. Kintu bo jagao kok tong, nwng kisa wansuk di takhuk. Nwng to BJP, CPM no naislekha, Bamfront sorkar naislekha, Ganamukti Porishod naislekha. Chwngno hati bazaro kok sanani, hati bazaro kanani, abono porjonto kasokha, emon jora thangkha. Chini misil meeting khailiya wngkha. Kintu kubui kubui, kubui kubui, i thangnai bisi sni tai kwcharo Bharatiya Janata Party, Tipra Motha, IPFT bai chalokjak je kwthalaijak sorkar, o sorkar hoite nwng tamo mankha? 2021 Ingrajini simi Khumulwngo jora chaloknai Tipra Mothani thani tamo mankha? Bamfront sorkar tongphuru sudu regani 100 din samung ya. Nwng agriculture, forest department, horticulture department, ADC, jotto miliyoi emon kuno nukhung kwrwi. Ang gorbo khe saimano, ang Tribal Welfare Minister, Rural Development Minister, taino kubun department ni montri chalogwi phaijak. E Porbo block oro talpoti oro review khlaio, porjalochona khlaio, tamo samung wngkha? Kaisa kaisa nukhungo bisio 150, 175, 200 din samung mano. Kintu aphuru bo chwng kwchang kwchang khlai samung tangman kha de, kwchang kwchang khlai chwng samung tangwi kha de, na yang hino Tiprasa hamkrai naio, ADC ni hamkrai naio, chwng Tiprasa ni bagwi uansugo. ADC block jokhon khlai, Korbuk block jokhon khlai kha, Korbuk block ni bagwi jokhon building tangnani bagwi chwng abo kha, engineer no khobwi tlango, engineer no kidnap khlaio. Korbuk block oro BDO phailagya, engineer phailagya, CDPO phailagya. O Amarpur hoite chini TSR police tabuk jokhon escort khlai tubuo, in 95 battalion ni chini TSR takhuk e Notun Bazar ganao ambush khlai butharjago. Sabo thwikha? Je TSR constable thwinai, Jamatia wngthung, Tripura wngthung, Debbarma wngthung, Debnath wngthung, Das wngthung, sabo? Chini Tripura hani chwrai rok, Tripura hani kono buma buphani bini bwsa kwmakha. Bini opra Korbuk Silachari-o block-o development ni bagwi samung tangnani bagwi engineer, BDO, CDPO, borokno escort khlaimani, borokno guard khlaimani, bono ambush khlai butharo. Kintu Bamfront sorkar aswk challenge khai chwng samung tang phano rega bondo wngya, ADC ni kormochari ni beton bondo wngya, ADC ni kormochari pension thangkhai pension bondo wngya. Kwtal khlaiwi je parao Anganwadi kwrwi, primary school kwrwi, Anganwadi school, primary school khlaijak wngya. Tripura hasteo aswk akromon phano shikhokni chakri, kerani chakri, TSR chakri, police chakri, i Korbuk, Jolaiya, Silachari, Suknachari, Buratoka, Boiragi Bazar, e Boiragi Dukan, oroni jotto nogo chwng kusongni hwno kaisa, kwnwi, kwtham, kainwi khlaio, oro chakri khlaio. Tini to chwng jara birodhi dol, birodhi dol khlai khlai, khlai khe sorkar no ma kasonai, sorkar no swlainani bagwi amtwi khlaiwi sorojontro ma khainai kokya. Chwngbo to birodhi dol. Na, khna khade CPM Ganamukti Porishod kono jagao khoroksa panchayat secretary no kidnap khlaikha, khoroksa BDO ni office o idal thaisa khitarkha, khna khade khoroksa police, khoroksa home guard, khoroksa TSR no duty khlai phuru ambush khlaikha, na abo khaiya, abo se nitiya. Abo chini dhormo ya. Chwng sorkarni nitini birudde misil khlainai, meeting khlainai, kok tisanai, khorang tisanai. Kintu ain shrinkholani obonoti khlaiwi, borokno kidnap khlaiwi, borokno butharwi, nok huk sogwi somaj poriborton no chwng poito khlaiya. Tinibo khlaiya, khnabo khlaiya. Kintu chwng tini tamo nuk? Tini tamo nuk? Ei je tini Tripura hasteo khoroktham, ei kaitham party ni je kwthalaijak sorkar, Bharatiya Janata Party, tamo sakha chwngno, single engine দিয়ে সরকার হইলে পরে উন্নতি হয় না, ডাবল ইঞ্জিনের সরকার লাগবে। দিল্লি এবং রাজ্য যদি একই দলের সরকার হয়, টাকার অভাব হইতো না। প্রথম বছরে 50,000 চাকরি, পরের 4 বছরে আরো লাখ লাখ চাকরি। ইন্টারভিউ দিতে হইতো না, লাইন ধরতে হইতো না, মিস কল দিলে অফার চলে আইব। গ্রামীণ বরাদ্দ শাখা, প্রথম মন্ত্রিসভা, 100 দিনের জায়গাতে 200 দিন রেগা, 170 টাকা মজুরিতে 340 টাকা ডাবল। Tini bwswk din thong man, bwswk rang mojori man, chini nukhungni, chini bwsarok, chini takhukrok jara Shikhok, kormochari, police, TSR, borokno lok phunukha. Delhi se bahut rupaya, bahut rashi hum Tripura sarkar ko deta hai, lekin Bamfront sarkar aapko aapka tankha mein aapka jo milna chahiye, isko nahi deta hai. Manik Sarkar, Badal Chaudhary sab kha leta hai. Abono sakha, prothom montri sabhate Saptom Pay Commission, Saptom Pay Commission mane ki? Ekhon joto beton pai, komse kom tar double, eta arai double hoite pare. Mane ekhon jodi 20,000 pai, mane 18 lage, eta 40,000 ba 50,000. Tarpore aro DA ityadi hoye eta aro beshi hoilo. 6 bochor age theke arrear paibo. Tripura je shikhok, kormochari, police, TSR er swapno dekhai dise. Bap re bap, beton to double hoibo hoibo, tarpore abar arrear paibo 15 lokkho, 20 lokkho. Ektala banaibo na dutala banaibo, Maruti gari kinbo na Mahindra gari kinbo? Koi? Ajke to double engine na triple engine sorkar. Kothay? Ajke to rajyo sorkar tader kache, ADC tader kache, ponchayat tader kache rigging kore, Lok Sabha, Rajya Sabha te tader lok, ar ADC te goto 9 bochor vote pai na. Taile ADC te Tipra Mothar lok, amra CPM er lok jemon public, Tipra Mothar lok o public, BJP er lok o public, kintu sei ADC te ajke ekdol lok, eder sangbidhanik kono khomota nai, seal marar khomota nai, kintu tara ghor bhag kore, rabar chara bhag kore, era ami bochore 5 din pai na, era kanna koira 15 din pai. Ki ain? Kara kara? Slogan bhinno bhinno. Borok je slogan tisamani juda juda. Bharatiya Janata Party slogan je sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas. IPFT slogan de Tiprasa zindabad, Tipraland zindabad. Tipra Motha tara slogan de Thansa Tiprasa. Bhalo. Thansani kokta angbo hamjago. Kubuino thansa nango. Thansa bade wngya. Thansa wngthun, thansa teibo kwrak wngthun. Kintu o thansa saboni bagwi? O thansa tamni bagwi? O thansa tamo saboni bagwi? O thansa jate Bamfront sorkar je samung khaina mangliya, Bamfront sorkar je samung khlai kwlangkha, aboni slai kaham, aboni slaiwi duna, aboni slaiwi kwrak, aboni slaiwi taibo jate teji dakti dakti jate samung natwi, he, kubui kubui thansa khe abono. O thansa hai aboni, kintu i thansa to ni nogo MA pass, BA pass, MSc pass, law pass, engineer. I korbok loge loge koyekso ya, prai hazar ni gana gini tongo, hazar. O thansa bono chakri ri manya. O thansa, i korbok bo elakani. Chwng ekta hisab nakha bising bising twi. I korbok elaka Kaptoli hoite i Boiragi dokan jora. Koyekso chwrai MA pass tongo, BA pass tongo, MSc pass tongo, LLB pass tongo, engineer tongo. ADC ni chakri bo kwrwi. Rajya sorkar ni chakri bo kwrwi. Othocho police department o 7000 vacancy. Education department o 20000 vacancy. Thangnai mas talo Tripura Bidhan Sabha jokhon proshno khlaikha, Ortho Montri Singha Roy, tao bumse Pranojit Singha Roy uttor rikha. Abo 20ta department bade je department ni hisab rikha, 52000 pod vacancy. Police, TSR, শিক্ষক, কেরানি, agri assistant, taibo kwbang. Kintu nini nongni chwrai nwng BJP ba khaidi, Tipra Motha ba khaidi, Bengaluru thangwi torkha lokha achuk achugwi buma bupha bwswk charinani. Chini bwsa bwtwi rok jodi kichu samung tangmani ya, rojgar kwrwi hinkhe lachijago. Borok ma thang Hyderabad, Bengaluru, tamo chakri khlai? Security, darwan. Restaurant, hotel ni nokhla, abo tamo hinai darudar, cup sunai, plate sunai. O yar rok, kiching rok swngkhe, takhuk nwng tamo khlai? Ei, kaham chakri khlai, tamo chakri khlai? Ei, khlai ya. Sara ya, lachijagwi. Karon chakri to wngkha daruani chakri. Daruani chakri, sweeper ni chakri. Cup sunai, plate sunai. MA pass chwrai. Borok thangkha nini Tipraland. Borok thangkha nini Sabka Saath, Sabka Vikas. Tadi tini nijeni obhiggota bai, sakni obhiggota bai, ang tei se sananaio, nwng 18 Ingraji o BJP no vote rikha, IPFT no vote rikha, abo nini odhikar, nini ongmaya, nwng borokno kok poito khlaikha, saboni kok, jemon temon borokni kok ya. Delhi hoite Narendra Modi, Amit Shah, amtwi sara desh ni tabor tabor neta rok jokhon hino, "एक बार हमको मौका दो, एक बार chwngno sujog rwdi." Chwng Tripura haste khai phunuknai, nwng vote rikha, takhuk nini ongmaya. Borok swngkha.